Ekj sie noch kjeen Pastor John, wieda met de Rieej von Bootschoft, wua wie nanen Mission. Wua wie kjikjen nu no Gott sien Roop en ons Läwen. Nu, wan et kjemt bie Gott sien Roop, hee haft ons nich bloos jeroopt toom enne Kjoakj schaufen, toom Prädjalied sennen, toom Diakon sennen. Nä, hee haft ons jeroopt fa dusende veschiedne Dinja. Veleicht toom akren, veleicht toom een Jeschaft aun, veleicht toom Kjinja goot opptrakjen. Dusende veschiedne Dinja haft hee ons too jeroopen. Un hee frajcht, daut wie doa tru sent, wua wie nu krakjt sent. Gott sien Wellen es nich een Dinkj, waut wie hopentlich enne Tookunft woaren noch mol erreichen. Nä, wan wie hia tru sent, wua wie nu sent, met waut Gott ons haft jejäft, dan sent wie en Gott sien Wellen. Wie jieda Mol de Heilje Jeist leit ons veleicht en eene Hinsicht han, ooda toom eenzelne Entscheidungen moaken. Un jieda Mol, wan wie daut feelen, dan hab wie veleicht aule Sorten Uträden. Wäajen dise väaje Sindach kjikj wie nu daut Thema: Gott, hia sie ekj, schekj sest wäm. Nu, wan wie feelen dan, de Heilje Jeist roopt ons toom eent waut doonen, jieda Mol hab wie aul dise Uträden. Un krakjt soo wia daut met Moses. En 2. Mose Kapitel 3 seenen wie de Jeschicht von Moses, de brennende Bosch. Un Gott roopt Moses toom trigj no Ägipten gonen, toom de Israeliten doa rut Sklowarie brinjen. Gott sajcht: Ekj woa de Israeliten doa rut kjrieen, rut de Sklowarie, oba ekj well han, du saust gonen no Farao un dee doa rut leiden. Un doa seenen wie een soo interessauntet Dinkj von woo Gott schaufen deit. Dan un dan noch emol vondoag. Gott wudd kjennen aule Oabeiden en de Welt en een Uagenblekj, wudd hee dee kjennen foadich moaken. Oba hee well derch ons schaufen, hee well een Vehältnis han met ons Menschen. Un hee haft ons uk eene frie Well jejäft, daut wie kjennen wälen, am notofoljen ooda wälen, von am wajch to dreien. Soo, Gott well derch ons schaufen. Gott säd to Moses: Ekj well met die sennen bat de Enj von de Tieden. Un dan Moses sajcht dan, haft aul dise Uträden. Hee sajcht: Nä, ekj sie daut nich wieet. Ekj hab nich eene Bootschoft. Ekj hab nich eene Tung. Ekj hab kjeene Autoritäet. Un soo Moses haud aul dise Uträden. Un jieda Mol es daut krakjt soo en ons Läwen. Gott roopt ons fa eent waut, dan saj wie: Nä, ekj hab veleicht nich jenuach School jehaut. Ekj sie noch mau too junk. Ekj hab noch nich lang jenuach een Christ jewast sennen. Ekj hab aul dise veschiedne Uträden en mien Läwen. Oba Gott sajcht to Moses: Nä, ekj well met die sennen, soo aus du jeist. Un krakjt soo sajcht hee uk to ons. Soo Moses leit de Israeliten rut Ägipten, rut de Sklowarie. Un Gott well derch ons schaufen. Un hee well nich onse Uträden han. Jieda Mol, wan wie dise Uträden han, waut wie doonen, es wie spotten ons von Gott. Wan Gott sajcht, hee haft ons en am sien Äwenbilt jemoakt. Un wan wie sajen: Ekj sie nich goot jenuach, ekj sie daut nich wieet, dan saj wie to Gott: Hee es daut nich wieet, hee haft ons nich goot jenuach jemoakt. Wan en Werkjlichkjeit daut sent Lies, waut de Soton ons jeft. Soo, waut sent de Uträden jewast en dien Läwen? Wan du Gott sien Roop jespäat hast, wan de Heilje Jeist die haft fa eent waut jeroopt, waut sent diene Uträden jewast? Schmiet dee to Sied, staup rut en Gloowen. Wan Gott well groote Dinja derch die un derch mie doonen. Wie wellen aula toop wausen en dit. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.